O i-chat mo, Pinky-on mo sa DZGB. kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Hello, good afternoon. Damerienda, merienda, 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 merienda. Kumusta po kamuga boss, mga tugang? Ano ang satuyang mga tataramon mo niya na hapon? Ang satuyang mga tataramon, ang satuya pong word for the day is gilpok. Gilpok. Kamong nag-antabay ngunyan siguro. Pamilyar po kamo mga tugang sa tataramo na gilpok. Nagilpok na ya. Di ba? Di man yan aram kan mga teenagers ngunyan buda. So maski ganang iba di man kabisadong word na gilpok sarong Bicol na gilpok. Yan. Sa muya, ang gusto sabihin tabi mga tugang kang gilpok, naputol. Naputol. Nagilpok, nabari. Yan. Nagilpok, naputol ngaya so sangakan kahoy. Nasanggi. Yan, mga magkaparariho yan. Nasanggi. Naputol. Na ano pa? Na iba sa yan, magturugang yan. Nagilpok ang word. Nasanggi, naputol, nabari. Yan, di ba? Nabari. Yan, yan tabi ang sabihin kaya yan, mga tugang na word. Tabi na nagilpok. So, tuhod nga ya, nagilpok dahilan sa sarong aksidente. Yan. Nabari. Pero iba man po ang naputol kaya, ang naputol, geriso totalmente na-detach. Di ba? Totalmente pong na-detach, hali po sa orihina, sa kasugpon niya, naputol. Pero pag nagilpok, gari, natiko sana, nabari, nasanggi. Apagalon, ano? Basta iyo po yan. Di ba? Basta iyo tabi yan. Ay, nga, din ang ginagamit nagilpok. Para utong okay. Sige, tabi. Bueno, mga tugang, sa mga listeners, sa viewers na pala na sa Bilog na Mundo. Good afternoon po sa Endo Boss. Tabi, ngunyan na paghapon. Alright, dili kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Dili po kita sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Uni po sa tuyang this is not a lecture, pero makakatabang po sa tuya ini sa mga samno sa pagkabuhay ng tao. Sabi digdi, don't take anything personally. Pag ining bagay na ini, mga tugang an sa imong na-experiensyahan, di mo databi mga tugang pag-personalon. Di mo databi pag-personalon, taday ka mangkaan, mga tugang apektado. O dumaski apektado ka, di mo tabi siya pag-personalon. Ngani na dahi kaki, problema, takita kayang mga tao, mga tugang, naapektado kita. Ano ba? Nakikiaram kita. Kaya, nagkakaigwapo kita, mga tugang gi problema. Kundi kita makiaram baga, mas lalong magayon, di ba? Nakikiaram paano kita eh. Now, ito. Number 1. People's actions reflect them, not you. Ang pigigibo da mga tugang kan kapwata, ang ugali kang kapwata, katrabaho ta o kaopisina ta, yan po mga tugang reflection kan sa indang pagkatawo, bako ba nan sa tuya, gibog reflection an kan pagkatawo ninda, bako databi reflection ta. That is why, di mo databi pagpersonalon ang pigigibo niya, ang reflection databi kaan mga tugang sa pagkatawo niya, bako sa imo. Maski pig pararaot kagayon kaan, maski pig parataramang kangki kung ano-ano, mga tugang maski sa kaopisina o kung anong ginibukan si mo, di kada magori, tang ginibo niya, mga tugang reflection kan sa iyang pagkatawo. Di mo pagpersonalon. Pabayan, kung medyo na-hurt ka man, let it be. Pero di mo pagpersonalon, ito, parte ito kan pagkatawo niya. Yeah, nakulon baga kita kan sa mga opisina. Di,
mga inggitiro, mga nagkokomentaryo sa imo kontra sa performance etc. Kadakol kaan mga tugang na mga pinagigibo niya to nakan sa tuyang mga kansa indong mga kaopisina, neighborhood, mga kababa, kasarabay sa konsensain. Pabayaan mo na. Do not take personally. Di mo pag-personalon na. Taday ka man kimaginibo. Lalo pag-personalan mo, mag-iiwal ka mong duwa. It is a reflection, mga tugang of themselves. Alright, number 2. Not everyone will like you. Yan, uni data, ako unta ini. Yung mananggad adi. Yung mananggad adi. Ako unta, mga tugang na, bako gabos, muya kita. Bako gabos, mga tugang gusto kita kan taong yan. Yung mananggad adi. Maski sa opisina baga, ako man, pirming may empleyado na may dissatisfaction. Pirmi kang may kasarabay na unsatisfied sa imo. Di ba? Pirmi kang may kasarabay sa barangay na unsatisfied sa imo. O yan baga mga kapitan, mayor, mga managers. Di ba? Di mo na pagpersonalo niyan, mga tugang kun habo sa imo. Di ba? Kung arog databi ka ng sitwasyon, bako dagabos mga tugang muya sa imo, akseptaron tada yan. Akseptaron mo da yan. O ano naman ngaya ini? Nugad na pipikaw ng alkalde, na pikon si kagawad, board member, mga managers pikon, akseptaron tada tabi na iyan ang katotohanan. Bako gabos na kairiba mo, muya si imo. Maski, matibayonon mga tugang na king, matibayonon even ang satuyang kagurang na si Jesus, di ba? Ako man gabos mo ya siya, ilinga, bako na ipinagkanulo siya ni Juan, ni Judas, di ba? Ang mga ibang mga Jews sa Israel, ako man mo ya sa iya, not everyone will like you. How do we solve it? Accept it. Akseptaron mo na mga tugang na ang gabos na iyan, bako man gabos mga tugang muya ka. Tama? Tama o bako? Gano'n mo yung manangadan. Maski sa pamilya, sa magturugang, etc. Akseptaron tadaan na gabos mga tugang, ang gabos tabi na yan, habo man bako sa imo. Di ba? Akseptaron tada tabi, na ang gabos na iyan mga tugang, habo, bako tabi gusto ka. In English, not everyone will like you. Accept it. Tama ba? Tama ba? Tama ba? Ana, sa tuyang dapat pagnilay-nilayan mo niya na po. Tangani da kita ki, di mo na kung habo sa imo, let it be by pagpersonala. Taba ko man gabos, muya sa imo. Diba? Number 3, criticism that tabi often comes from insecurity. Ang mga iniilingon nindo, di mo na pagpersonalon inita, kung pigi-criticize da kita, pigi-criticize ka. Iyan da ang mga tugang, bako, sinyal ni insecurity. Anong bikol kan insecurity? Anong bikol kan lang ko na? Anong bikol kan insecurity? Insecurity. Tagalog. Insecurity means kawalan ng kapanatagan. Ang mga tao databi na nagkikriticize mo, mga tugang, bako sindang panatag sa buhay ninda. They are insecure. Kadaklanda ka yan, bako man gabos, kadaklanda tabi kan, ang mga kritisismong iyan, resulta kan ang tao na iyan, insecure. Insecure sa imo. Bako siyang panatag si mo, ngingili-ngilian si mo. Diba? Ngingil. Kaya, di mo na pagpersonalon tabi. Pag-iwal ka mong duwa, taday man talaga siya kumbinsido sa imo. Di ba? Next. What others think is not your problem. May mga tao kaya, mga tugang na, so pigigibo ka, di ba, na makikiaram siya, nagiging problema niya. Nailing mo na. What others think is not your problem. Ang pag-iisip na ka, di ba, bako mong problema. Kaya don't take it personally. Di mo pag-personalon.
Tanisip ninda, dahil mo man kontrolado. Ganun magayunon man, adi. Magayunon man na pag nilay-nilayan tadi. Ang isip ninda, mga tugang bako mong kontrolado. Kaya tabi, dahil mo pag personalon yan, natang utak, maski ang utak ang tugang mo, maski sa nakabarkada mo, dahil mo man tabi, kontrolado. Oh. Kaya di mo pag personalon, mas kung tabil kaan, di man kayang kontrolon ang utakaan. Diba? Haber daw. Oh. Tama, tama. Garing nga tama man ngayon pigatara mo, Mr. Maceda. Diba? Oh, ito. Another one. Dago din yung tabi ni. Silence does not always mean and something is wrong. Yan. Di mo dapat, halimbawa ang mga kairiba mo, mga kabarangay ta, isisay ba naman, pag naghapot ka silensyo, di nagsimbang, gusto mo yung databi, di mga nalahulugan na may sala. Diba? Diba? Kung silensyo ang palibot, di nangahulugan na sala. Di mo pag ang mga kaopisina mo, mga kairiba mo, kabarangay mo, sa opisina mo, sa syudad, sa munisipyo, sa albay, sa man kamong organisasyon, kung silensyo ang palibot, di mo pag-isipon na may sala, may diferensya. May personal tapa, no? Di ba? Do not take it personal. Oh, another one. Rejection does not define your worth. Oh. Di ba? Kita kaya mga tugang, pag daytan ako ang gusto ta, mga tugang, nagmumuto-muto kita, dito na pag-personalon yan. Ito sabihin, pag na-reject ika, paghabo sa imo, pinag-decline ika, pinag-decline an offer mo, o sabihon tabi, bako man iyan mga tugang para si mo. Di ba? Buda bako man databi iyan mga tugang, does not define who are you. Does not define mga tugang your being a person ang sa imong pagkatawo. Kaya databi, di mo pagpersonalon. Sinayumahan ka, pabayai. Di ba? Pinayumahan ka, pabayaan mo. O bako na sinayumahan ka, dagit ka. Di ba? Anong kadagitan mo? Ay, dahil nga kan. Sinayumahan niya. Anong kadagitan mo? Bako it does not define who you are. Yan. Magayon nun, adi. Magayon nun. O, next. Sabi digdi. Observe negatively, don't absorb it. Na, paano daw pagbikol ka? Igusto sabihin, databi, mga tugang, ang mga nahiling mo sa palibot o sisay man, tabi sa palibot. May na-observe kang negative sa palibot, ha? Di mo pag-absorb. Di mo pag-udukon. Gusto sabihin, ano pinakabikol ka ini? Pero di mo pag-udukon sa buot. Di mo tabi pag-udukon sa buot, na yun na yan. Diba? Pag inudok mo sa buot, problema mo, may magibo ka. Inda, baka may magibo man gayon, pero di mo databi pag-personalon, mga tugang, kung may nahiling ka na negative sa palibot mo, base sa obserbasyon mo. Ngani na, libre do ka sa problema. Alright, next. Protect your peace. Let things go. Ang katuninungan da mga tugang sa imong sadirian, sa imong puso, mga tugang, proteheran mo. Pabaya, kung may mga problema, let it be. Let move on. Sabi digdi, let things go. Pabayain na. Kita, may mga tao garing nakarga ang problema sa kaya minagurangon. O, last point. Last tabi sa mga samno. Don't take words or moods personally. Yeah. Ako paminsan mga tugang, may ugali akong sensitive sa totoo lang. May ugali akong sensitibo sa totoo lang. Pero habang pig-isip ko, nata magpapara problema ako kung ano sinabi mo tungkol sa kuya. Di ba? Namanan, nata magpapara. Nata magpapara problema ako kaya. Let it be. Mga tugang tabi na bagay na yan. Ang mga kung ano sinabi tungkol si mo, nakadepende yan sa pagkatao niya. Bata may mga tao bagang bigla sa namin natubal kan ngimo. Tayo na malisya niya. May mga tao bagang na kung man naramtaram, paguna mo, malinigononon sinda. Tama? Diba?
Pag-una mo mga tugang, tultulon sinda. Pag-una mo sinda ng pinakamali. Pabayain na iya. Di ba? Pabayain na iya. Pagka para, magparapakiiwal ka. May mangyari magparapakiiwal ka. Di man po mangyari. Di ba? Alright. Yan tabi at mga samno sa pagkabuhay nato ngunyan pong pagkahapon. Mga tugang magbabalik ang programa na Pinky On. Magalipas lang po kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Kumusta po so Kwan? Kumusta po so mga misis dyan? Oy, so mga misis dyan, mga mister, na mga kwanta, mga suki, tatabi, mga tugang na nakuan ko lamang na ano ini o na narunaman ko lamang sudyo kan sarong lalaki. Sabi kang lalaki, nagreklamo, nagfile siya mga tugang kidibor sa huwes. Sabi kang lalaki, ngaya judge, mapile ngaya taba o ki-divorce, nata ngaya, halos ngaya 10 taon ngaya ako napiga para gapo kan agum ko ngaya nin plancha. 10 taon ngaya ang piga para gapo kan agum ko nin plancha. Sabi kan huwes, sabi kan ngaya noy, 10 taon ngaya, after ngaya 10 years, saka ka sana ngaya nagreklamo? Saka ka sana ngaya reklamo na piga para dako. Datang ita pinabot mo pang 10 taon na piga para gapo kang plancha. Sabi kan sulalaki, paano ngaya po, Jans? Habang naghahaloy ngayon, agom ko ngaya, maningguo na. So inot ngaya, nadadakingan ko pa ngaya. Ngunyan ngaya, asintaduho na siya. Kaya ngaya, kumin ngaya kung pigtatamaan. Kaya kaipuan ko na ngaya, na makipag hiwalay nga sa iya. Aling mo na yung gibo-gibo mo yan. Sabi ka Wes, o di, mala. Yung na po yan. Ay, nako. Okay. O, bueno. Di, so mga parantabay ta pala dyan sa Legazpi City Public Market po. Mga parantabay ta dyan sa Albay Public Market. Good afternoon po sa Indoga Boss. Mga parantabay ta po dyan sa Sengani ini, sa Daraga Public Market. Yan, nakulon man kitang mga parantabay dyan. Mga tugang tabi sa lugar na yan. Kumusta lamang po kamo dyan? So mga mister dyan, so mga paratindata dyan na mga mga nagtsatsaga, mga tugang maskidit sa ng income niya to. Salamaton tabi sa indota nagtsatsaga. Kamo tabi sa Satuya, Gabos na makapaghanap buhay, asin po mapakaraypuan sa tuya na mga sadiri. Okay? O di, didi daw kita mga tugang sa tuya, tabing health tips. Pag-irestoryahan ta, ang pagkaunin, pag-irestoryahan ta mga tugang an bayawas, guwaba. Guwaba. So, bunga tabi, mga tugang kambayawas, bako tabi sudahon, tandahon, iba man ang benefits kayan. Ang pag-irestoryahan ta, ang benefits kan guwaba. Yan. Iyo tabi yan ang guwaba, ay ko na, guwaba, bayawas. Yan. Ngunyan baga, nata daw takadakol na ngunyan ki bayawas mga tugang sa palibot na igwa na nga ni ki bayawas po na seedless. Ade, ano daw yan? Igwa na mga tugang ki bayawas tabi na seedless. Di ko masabutan kung nata, aram mo yenda ng mga arogan, yung medyo makatakot eh. Unseedless mga tugang na bayaw. Kung yan gari,
pinagagamitan ki GMO. Ano nga na meaning kan GMO? Genetically modified organism. Kung baga na grapes, ang grapes may pisog, ngunyang ginibo ng seedless. Sorry. Dakol na. Kaya po, ako basta sabi, maray ang pagkaununan may pisog kumpara sa daing pisog. Halimbawa, santol. Di pa man nag-imbento mga tugang kisantol na seedless. Tama. Gari mo. Ano masiram sa santol? An masiramon mga tugang sa santol, iyo tabi ang, ano ini? Iyo tabi mga tugang ang, ano ini? Ang pisog. An masiramon sa santol, ang paghalo nin pisog. Ang problema tana, pagkaaga. Tanugad mga tuga. Kaya bagang santol, dahil man pigtatanom. Ang santol baga, maski sa ini minabuhay, di ba? Sa ini minabuhay iyan, mga tugang ta, kung saan kita minabalantoy, duman po nagbubuhay yan. Nga sa imo, anong benepisyo kang gwapa? Balikit na nakadamang kita sa santol, pangyari. Nakadamang kita sa, didi kita sa gwapa. Anong benepisyo kang gwapa? Ito, bayawas, number 1. Ang pagkaon da kibayawas, guava fruit, mga tugang, ang guava pala, rich in fiber. Yan. It stimulates bowel movement and improve digestion. Pasensya na po sa mga nagkakaraon. Pero, ang problema ko lang, hindi ako garing kinahapot na doktor, kung ang pisong kang bayawas, kayang dumalagan sa appendix. Ano naman na? Sabi nga ni Dr. Chris ka nagdiskutir kami ka ito kang radioklinika, iyan po pisog mga tugang kang kamatis. Kaya kung pong kayo, dahil kung nagkakaon kay kamatis na may pisog, naghihali ko tabang pisog. Kaya yan na pisog ang kamatis, minadalagan sa appendix. Sa mga naging operation na iling, na so appendix may nakasalot na pisog nin kamatis. Hindi ba natuturo ang pisog? Kung bumuhay baga. Hindi kung ang guava, kaya niyang dumalagan sa, kaya baga ang appendix baga, pag minahubag yan, pig-operar baga yan, pag minakulog ang tulakta, mga tugang pig-operar yan, tabi na appendix, nagkakaigwaki, problema. Diba? Pero, I do not know. Pero ang guava, ang benefits, bako man tabi sa pisog, yaon sa ubak. Kaya kung makaon kang guava, halin man pisog. Yan, okay. Halin man pisog. Kaya yaon po yan sa ubak. Tang guava, halangkaw ang vitamin C. Alright. Sabi digdi, ang guava nakapagpapakusog mga tugang kan immunity. Talangkaw ang sa iyatabi na vitamin C. Yan, ang guava. Now, ano pa? Promoting weight loss. Yan. Kung gusto mo tabi na magpaniwang, gusto mo ngayon na magpataba, magpasaday, magpagian. Ang guava, maray databi. Kaya nga na si Mamprin na paminsan na iling ko nagkakaon kibayawas ta. Maray ang benefits niya mga tugang sa mga diabetic na mga tao. Ayan. Next. Yan databi na bayawas, nakaka-promote nin skin health. Nakapagpapagayon, mga tugang nin skin ang bayawas. Magayunon baga. Magayunon baga. Tabi ang guava. Yan. Sunod, lowering LDL. Ang LDL, iyo po ini mga tugang tama ba? LDL. Ini ang bad cholesterol. Tama. Ang LDL is bad cholesterol. Garo iyo tama. Low density something. Nalingaman ko suminin kang LDL. Yo, basta po yan Pagalang ka yan ang gari bad cholesterol. Regulating blood pressure. So mga high blood dyan, tabi. So mga igwadyang ki mga halangkaw na blood pressure, nakakatabang tabi mag-regulate. Siguro pwede tabi sa mga may dysmenorrhea. Reducing menstrual cramps. Di ko aram ko ng menstrual cramps na. Basta, so dysmenorrhea, ang mga aram ko sa babae, nagkaka-dysmenorrhea yan. Pero tabi,
Saro databian mga tugang sa marhadara na benepisyo kan pagkwaon. Pagkaon, mga tugang nin, guwaba. Yan. Kaya ang guwaba po halangkaw ang nutrisyon. Kaya po mas maray na gamiton ta iya. Magkaon kita kaya. Now, pero aside from guava fruits, ang dahon mga tugang kang bayawas, maray man tabi sa satuyang salod. Di ba? Maray man palan mga tugang sa salod ang dahon kang bayawas. Ilingon nindo ha. Ang ugbo ilingan nindo. Ano ang satuya mga tugang na kuan? Ano ang satuya tabi na eksperyensya pagabot tabi mga tugang sa dahon kang bayawas? Ang dahon kang bayawas po pamungpong nindugo. Yan ba ka naubos? Diba? Pag may lugad ka, pag may lugad ka tabi, nakakakuan niya, nakakatabang yan para po makontrol mga tugang ang bulos kan sa tuya kan dugo. Oh. Karahayan man tabi yan, mga tugang sa satuya na, na lawas. Kung speaking of talbos ng, kaya baga, kami ka ito, pag mga lugad kami ka ito, pipakaladkan iyang kangin ako, pakapakalagkan, mga tugang, pag limalipot na, hihugas iyan sa lugad, mga tugang na dahon na pinakalagkan na dahon kan bayawas. Alright. Ang dahon niya, mga tugang, kaya maray palan ini sa may diabetes, no? Ang dahon niya daat tabi, kalat mo na, naghangkayaan sa kuyang. Ang dahon niya, susog mga tugang sa scientist, may langkaw na antioxidant yan, as in help protect your heart from damage by free radicals. Subo nga ito. Ang leaf niya, guava leaf extract has been linked to lower blood pressure, a decrease in bad cholesterol o LDL, and a rise in good cholesterol. Since high blood pressure and high level of LDL cholesterol are linked to higher risk of heart disease and stroke, taking guava leaf extract could lead to valuable benefits. Uy, pwede pala na inom mo na di. What's more, the fruit may have benefits for heart health as well. Oh. Another 2022 study found that eating ripe guava causes an overall decrease of blood pressure. It supports finding of older studies. Marayon man pala niya na pagpaparakaon ka na. Now, may help relieve painful symptoms of menstruation. Ayun, sabi ta kasubago. Bakit pigpukuan ini ang dahon? Paano ang gigibo? Piguhugas? O anong gigibo ka ini? Guava leaf, alam ko na. Guava leaf extract may reduce pain intensity of menstrual cramps. So dahon na. Some research suggests that taking guava leaf extract may reduce menstrual pain intensity as well as uterine bleeding and other symptoms. Talaga? Ano doon gigibo? Baka pigugas? Di man sinabi ni Dimpig inom, hiugas gayon. Ano pa mga tugang ibang benepisyo kan dahon? Ang guava leaf databi may antimicrobial. Yung kaya sabi tabaga pag may lugad, mga tugang, pag may lugad, so ano ba nga kansi sa paa, sa napakasapa, titapal sa lugad, di ba? Titapal sa lugad. Ang guava leaf databi may antimicrobial. This means that it can neutralize harmful microbes in your gut that can cause diarrhea. So meaning iyang baga na, ang gurang mi ka ito kami kansaray, pag makulugan tulak mi, pipakaon kami kibus bayawas, pipakaon kami kaya. Makuan ugaring, masakruton. Masakruton ugaring. Alright, now, anong pang resulta kang guava leaf? Tabi, guava leaf. Guava leaf extract has been shown to have anti-cancer effect. Lab and animal studies show that guava extract can prevent and even stop the growth of cancer cells. Talaga? Yung pala nagbus bayawas man sana. It is likely due to high level of powerful antioxidant that prevent free radicals from damaging cell, one of the cause of cancer. Ugbus bayawas pala.
Guava leaf databi, alat ngo na. Dumang kita sa dahon, benepisyo pa para sa immune system. Teka sa bago piguro ng tabunga, ngunyan dahon naman. Eating guavas may good for your skin. Madali lang. Subunga yon. Pero sa leaf, dahon, tabi. So dahon, pwede man tabi na ikuskus mo sa skin pag may lugad ka. Leaf extract may boost your heart health, digestion, and immune system in addition to other benefits. Magayunon man palan. Adi, magayunon man palan ang araw ka na bagay. Di ba? Yun na. Yun tatabian mga tugang ang karahayan na darapo kang pagkaonin, dahonin, mga guava leaf extract. O, yan man sa napalan dyan. Ang mga pwede tang giribuhon, dahon man sana. Dahon-dahon, kung ano nga ang kinaon, yung ngayon makabulong. Lalo naman kung gaito sa taramon kan mga gurang. Okay, o sige, mga tugang, ano ako na ha? The cure, what is guava used to cure? Okay. Ano pa dahil sa nakakabulong? This is not, hindi po base po sa online source ha. Bako talaga ini subulong. Taday pa man po ini kukuangkan mga doktor. Pero sabi ni various parts of plant including the leaf and the fruit are used medicine as people use guava leaf to stomach intestinal condition, pain, diabetes, and wound healing. The fruit is used for high blood pressure. Pagkaon ko sa nagud kid ko ang kambayawas adi. Nakatabang da tabi. Kaya palan si Ma'am Brinelling kung may ligon sa bayawas ta, maray da tabi mga tugang sa tuyang salod. Okay? O yan tabi. Mga tugang ang mga latest na mga health tips. Dili po sa indong programa, mga tugang na Pinky on mo baby sa DCGB. Ayos? Ayos na? Okay, kung sabihin, igawang ki mga, pero mas maray mga tugang na pag may namatian tabi, magkonsulta kita sa doktor. Diba? Mas maray na nakakonsulta ka sa doktor, tayan po mga tugang ang karahayan kan sa tuyang salon. Tamas expert sinda may kinaaraman sa tuya mga tugang na Okay, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Maray na hapon sa Gabos. Ini po mga tugang ang broadcast ni Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Diyos mabalos. Goodbye. Maray na hapon. God is good all the time. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte